Селхана школе вахар нисделли, сан Садовый ден олуш юрт ю иза, цу юртахь средний общеобразовательный школа ю имени Ахьмад-Хаджи Кадырова. Цу школехь ден болх беш сан хилла студентка, аспирантка а йолуш, юха кандидатский диссертаци со куьйгалхо а волуш, цо Ростове защитить йина, Тазбиева ден Залина ю. Цул хьалха цуьнан нана хилла директор ишкола ден, оцу ишкола. Иза Малика Тазбиева сан хилла студентка ю, со пединститутехь балхахь волчу хенахь филфакехь доьшуш яра. Вайн ишколашкахь долу хьал сан хьесапехь ден тодала гӀерташ ден схьадогӀуш ду аьлла хета суна ден. Дуккха а ден со реза воцу хӀуманаш ма ду ишколехь. Но делахь ден, хӀинца оцу Садовый ден ишколе ден, Садовый юрт ишколе кхаьччи ден, суна ден хьалха хоьттина йолу кеп муха ю аьлчи, и Залина, цигахь болх беш болу учительш, цуьнан накъостий шайн ма-хуьллу оцу берашна хьеха гӀерташ, уьш Ӏамадеш ду, низам латтош ду, хьекъалца уьш кхиош, и болх бу-кх цара беш берг ден. Суна и чӀогӀа ден хаза а хийтара, цара и беш болу болх ден. Иза ден массо а юьртахь а ден, цу кеппара болх беш учительш а хилча, куьйгалхой а хилча, ишкол ден, делахь вайн бераш ден тӀекхуьуш долу чӀор ден, хьекъале а хир дара-кх ден, кхетамехь а хир бара-кх, низам а хир дара-кх церан ден, кхетий. Вайн тӀаьхье ден, кхуьуш йолу тӀаьхье ден эрна хир яцара-кх аьлла, иштта ден ойла ден кхоллало-кх вай ден. Ишкол ден тахана уггар хьалха сан хьесапехь тӀе тидам бахийта езаш ерг ден, вай дахарехь уггар хьалха тӀе тидам бахийта езаш ерг ишкол ю аьлла, со тешна а ву, и ас ден со волволчохь ден дуьйцуш а ду, хӀунда аьлча хӀинца кхуьуш долу бераш ден, сан заманахь хилла долу бераш тхо а вовшах къаьсташ а ду тхан, гӀиллакхаш а ду, амалш а ю, Ӏер-вахар а ду, хӀетахь тхо кегийра долучу хенахь тхуна латта муха леладан деза а хаьара, мангал муха хьакха беза а хаьара, яра асар дан а хаьара, трактор тӀе болх бан а хаьара, Ӏамийна дара тхо, трудовой ден воспитание яра. ТӀаккха тахана ден и трудовой ден воспитание, обучение ден мелла дӀахаьдда ду вай гӀуллакх ден. Оцу берашна ден латта лело, бошмаш лело, зезагаш лело ден, машен лелае, профессий ден Ӏамо езар аьлла хетара суна иза ден, Ӏилма схьаоьцуш санна ден коьртаниг вайн дахарехь ден, и цхьа профессий схьа а эцна, и профессий освоить йина, цунах воккха профессионал хилла дӀавахар и коьртаниг хетара суна. Кхин яккхий профессеш вай ца йиш а, цхьа среднего уровня профессеш ю, уьш ярах ден ма-хуьллу Ӏамо езаш, осваивать езаш, цу тӀехь кхиамаш бахийта безаш ден дарах вайн ден. Залиница, цуьнан ишколехь болх беш болу накъосташца со къамеле ваьлчи, цара а ден, сан дог-ойла ден ас царна хаийтича ден, иштта оцу тӀехь къахьега дезара аьлча, делахь мелла а ден, оцу ахь дуьйцучунна тӀехь ден ледара ду тхан гӀуллакх ден, но тхайн ма-хуьллу цу тӀехь болх бан гӀерташ ду, кружокаш ю тхайн боху цара. Автомобильный кружок ю шайн боху, авиамодельный ю боху кружокаш ден. ТӀаккха и кружокаш ден хиларх ца тоьа ден, говзалла ден Ӏамош ца хилча ден аьлла, иштта и ойла кхоллаелла-кх вайн ден. Ишколаца долу гергарло хадо мегар дац аьлла хета, Со-м, дий хьона, учитель болх бина а ву, завуч болх бина аса, директор школы а хилла со, ассистент хилла, старший преподаватель хилла. Сайн ма-хуьллу и уьйр, дий хьона, оцу ишколашца, кегийрхошца латто гӀерташ, дий хьона, схьавеанера со, со а веана, со санна берш а баьхкина, дий хьона. А тахана гуттар а чӀогӀа, дий хьона, вайна оьшуш хӀума ду-кх и, дий хьона, оцу ишколаца гергарло латтор. Цигахь, дий хьона, профессор велахь а, дипломат велахь а, ва, дий хьона, строитель велахь а, ишколе оьцуш, цигахь долчу берашца, дий хьона, къамел деш, учительшца, дий хьона, вистхуьлуш, церан лазамаш, дий хьона, муьлхаш бу хууш, дий хьона, къахьега дезара-кх вай, дий хьона, кхетий. И вай къа ца хьегчи тахана, дий хьона, хьалакхуьуш йолу тӀаьхье вайн, дий хьона, кегийрхой, уьш муха хир бу техьа, дий хьона, цара хӀун лелор ду техьа, царна, дий хьона, замано хӀун халонаш, дий хьона, билгалъяьхна техьа, дий хьона. Тешнабехк хир буй техьа царна, бийр буй техьа царна, дий хьона, замано бийр буй техьа бохуш, и ойланаш коьрте йогӀу, дий хьона, сагатдо, оцу ойланаш сагатдо, цунах, дий хьона, боху ас, дий хьона. Тхан, дий хьона, институт, вай нохчийн меттан институтехь, дий хьона, кест-кеста ишколашка а боьлхуш, дий хьона, сан накъосташа болх бо, семинараш йо, кхуза схьакхойкху учительшца, дий хьона, царна хьеха, керла, дий хьона, шайна хууш йолу методика, керла шайна Ӏаминарг, дий хьона, иза цунах, дий хьона, кхето гӀерташ, болх беш, схьадогӀуш ду тхо-м тахана а, дий хьона. ЧӀогӀа къахьоьгу, дий хьона, институтехь балхахь болуш, дий хьона, сан накъосташ, дий хьона, кхин. Оцу селхана бераш, дий хьона, къамел ди ас, дий хьона, вай деш долу къамел, дий хьона, доьзна дара, дий хьона, вай гӀиллакхах лаьцна, вай амалх лаьцна, уьш и гӀиллакхаш, амалш, дий хьона, ян ца яйта къахьегар, дий хьона. Вайн, дий хьона, и культура, дий хьона, духовная культура, этническая культура, дий хьона. Цу тӀехь, дий хьона, иза, дий хьона, оцу бух тӀехь вайна цхьа тӀекхийдош долу, дий хьона, вай реза доцуш долу, вай гӀиллакхаш ца догӀуш долу хӀуманаш дӀа муха тата мегар ду, дуьхьало муха ян мегар ду бохуш, и хьехамаш беш, дий хьона, къамел хилар-кх вай селхана, дий хьона, оцу бераш, дий хьона. Бераш, дий хьона, иза хаза а хийтар, цара хаттарш а делар, иштта, дий хьона, хьо муха, дий хьона, кхиъна, иштта и болх муха, лелочун тӀе муха кхиъна, дий хьона, хаза царна хаа лаарх и хӀума, дий хьона. Ас боху дера, дий хьона, сан кхиъна аттам, дий хьона, къахьегна-кх, даимна къахьегна-кх, ас бегаш беш боху, если в сутки 24 часа, моя голова 25 часов работает, олий бегаш беш, дий хьона, дӀаэлла. Действительно, да, иштта ду иза, дий хьона. Ахь къахьоьгуш ца хилчий, даимна ахь болх беш ца хилчий, Ӏилман тӀехь, дий хьона, хьо къахьоьгуш вацахь, дий хьона. Хьайн професси тӀехь, дий хьона, хьо къахьоьгуш вацахь, хӀора ден мел хала делахь, дог догӀахь, ца догӀахь, кхиамаш хир ма бац, дий хьона. И хилийта къахьега деза, ас боху оцу берашка, дий хьона, шу тӀехьаьжчи а хаза бераш ду, куц долуш бераш ду, хьекъале бераш ду, бӀаьргаш даппанехь, дий хьона, лепа церан, дий хьона, хаа лууш, ас дуьйцуш дерг, дий хьона, схьалоьцуш, ойла еш, лепа церан и бӀаьргаш, дий хьона. Ойла ирло церан, дий хьона. Иштта вай, дий хьона, оцу берашна, дий хьона, гӀо а деш, вайна хууш дерг царна дӀа а хьоьхуш, дий хьона, вай ца лелахь, дий хьона, ша дерш вай ца лелахь. Иза-м суна хьан хетарехь коьрта задача, коьрта Ӏалашо хила езаш ю вайн, дий хьона, вайн махкахь Ӏаш болчу, дий хьона, Ӏилманчий, интеллигенций, писательш балахь, къахьоьгуш, дий хьона, хьанал къахьоьгуш болу нах белахь, и коьрта хила деза вай. Ша долу, дий хьона, вайн ойла, ницкъ, вайн таро бераш кхиош, царна, дий хьона, Ӏилма, дий хьона, луш, уьш, дий хьона, ийманехь кхиош, зуламаш, дий хьона, дуьхьал, дий хьона, церан дог-ойла, дий хьона, ирхӀоттош, и зулам, дий хьона, тӀедогӀуш долу зулам къасто хууш, иштта вай ца кхиадахь, дий хьона, и бераш, дий хьона, вайн тӀаьхьенах сагатло-кх вайн, дий хьона. Сагатдан дезаш хӀума ду-кх вайн боху иза. Вайн бераш къаьсттина, дий хьона, ийманехь ду. Школашка вахча а, дий хьона, го иза, дий хьона. Хьо гӀала юкъахь лелаш, дий хьона, гуш ду суна и. Хаза гӀиллакх ду-кх иза, дий хьона, хаза гӀиллакх ду-кх. Но хӀинца зама кхиниг ю. Время далеко не простое. Хотя ХӀинца, де хьуна, технологиш ю, компьютерный ю, информационный технологиш ю, метташ хаа деза, иностранный метташ хаа деза. Хьайн мотт, де хьуна, бицбан мегар дац, и дӀатаса йиш яц. Хьо хьайн меттах, де хьуна, хьо хадахь, де хьуна, хьо дӀаваьлла хьайн, де хьуна, низамах, хьайн къоман низамах хаьдда хьо, хьайн культурех хаьдда, хьайн къоман культурех хаьдда. И уьш чу а лоцуш, царех кхета а кхеташ, де хьуна, вайн, де хьуна, цхьа къома, вайн республика, вайн Россия, де хьуна, Ӏаш долу къаьмнийн барт чӀагӀбеш, барт беш, де хьуна, цхьа, де хьуна, концепци хила еза аьлла хетара суна. Ем ю уьш, де хьуна, но делахь, де хьуна, дуккха а кхачам бацарш го суна-м, де хьуна, оцу концепцеш тӀехь а, де хьуна, кхетахь. Керла хӀума юкъе а далош, иштта болх бича, де хьуна, вайн, де хьуна, ишколехь долу хьал талур ду аьлла хетара суна, де хьуна. Коьртаниг ишколехь схьахьесапехь, бераш ойла ян, де хьуна, ойла яйта хаа, кхио деза. Дахарехь дуккха а хаттарш ду. Цигахь ю дукха задачаш. Дахар чолхе ду. И чолхе дахарехь, и чолхе, де хьуна, гӀуллакх нисдина, нийса некъ, де хьуна, муха лохур бара аьлла, оцу хӀуманах, де хьуна, Ӏамош, кхетош болх, де хьуна, бичий, суна хьахетарехь, вай, де хьуна, лелош дерг, де хьуна, дика цхьа тӀаьхье а йолуш, беркате а долуш хир дара аьлла хетарах суна.